Is vying good morning vekule. Tukin sing pathian tu thiang lim kan ngai thla khau tur chu Thuhriltu Bung riat le Bung kwa ani. Thuhriltu Bung riat. Mi fing ang hi tunge om. Thil shil fia na po tunge shia. Fin na chuan a hmel ati enga. A hmel pum chuak po adang ta. Lal thu oiro. Pathian maa ithutia ma wang chuan lal thu pek poi saturin kati ache. Ama ata chwa man mo su la thil chalo tilui su adu du atichin ani si a lal thu chu thu top ani awangin tunge a hnena enge iti ni ti theyang thupek poma piang chuan engma atwar lawanga mi fingril ru chuan ningkhong a hria ani thil tin reng hian ningkhong anei si thina mishing boyna chu atan na sa hle ma se thil lo om tur chu a si lawa alo omdan tur chu tunge shil theyang le mi tharau chel theina le thi ni chunga thune na nei tu ma an omlo indo chungin chol a omlawa swal na in anei tu te a chan chuak hek lawang ni hnuaya thil ti zong kim takin ka ngai tu a hei zong he ka chin chi ani midang chunga poi khopin a intilal china mi chale mi swal tin mi swal te an phum ka mu china thana an liama thil dikti te po mun thiang lemata an kalbawa khopuya chuan shia zui an nilau hei po hi engma lo mai alo ni thil swal ti chunga shem na hlen ngal mai ani chin lo awangin mishing fa te thin lung chu thil swal ti turin alo ngam pachin ani mi swal chu voiza po thil swal ti indam re bok ma sela atluang lawang ani ti sei ni ma sela lim thla ang lek ani ang pathian chi na anei lo awangin pathian chi tu te ro chu ama nge an chi awangin an tluang ang ti chiang takin ka sia leichunga hian engma lo alo oma mi felte chuan mi swal te ton om tak an tonga mi swal te la in mi felte ton om tak an tong loi si a hei po hi engma lo mai alo ni ka ti ani ti chuan ni hnuaya hian ei le in le nuam taka om aliama thil cha engma mishingin anei lo awangin nom na hi cha ka ti mai chu ni hnuaya adam chung ni pathianin apek zonga a thorim na te chuan atel zel don si a fin na shetur le leichunga thil ti tak zong shetura chun le zan mulo ching lawa karil ru ka han man chuan pathian thil ti zong ni hnuaya ti tak te chu mi in a mu chuak theilo ti ka muta a mi in zong eng ang ma sela a mu chuak lawang mishing in shiat in ring te ma se a mu chuak thei bok hek lawang Thuhriltu Bung kwa heng zong dap chuak tur hian ka vei em china mi fel le mi fing le an thil ti te chu pathian ko ta om alo ni a mangai na ani nge huat na ti mishingin an shelau an mabak ani veksi mi zong chunga thil thu mun a thleng ani khorel thu mun chu mi fel le mi swal te mi cha te mi thiang hlim lo te in thoi mi le in thoi lo mi te chunga po mi cha ang bokin mi swal po chicham mang ang bokin chicham du lo mi po hei hi ani ni hnuaya thil ti zong a thil chalo chu mi zong chunga khorel thu mun thleng hi mishing fa te thinlung la chu swala khat ani a andam chungin an thinlunga at na a oma chuti hnuwa chuan mi thine na an kala minung dam te zinga la tel te tan chuan be seina ala oma sakei baknei thi ai chuan uinung taknial po acha jok si minung dam te chuan an la thidon ti an shesi a mi thi ero chuan engma an shilawa loman an nei to ngai lawa shiatring po an hlo to heklau an mangai na te an huat na te an eat sik na te aboral dai to ani ni hnuaya thil tia ti hian chanvo reng an nei to ngai heklau kalla lom takin icho ela thinlung hlimin I wain inro pathianin ithil ti te chu apom to si a isil fen te chu waring sela ilu po sham ngai su se ni hnuaya apek che I hun engma lo chung zong chuan inupui I mangai hena chuan nun nuam takin omro chu dam chunga I chanvo le ni hnuaya I thorim na I chanvo chu ani si a
ikutin ti tur a hmu apiang chu thei to pin ti ro than ikalna tora chuan thil ti tur emo remruat tur emo shiat na emo fin na emo a om si lawa ka han thlir le a ni hnuaya in tlan siak na a mi chak chu a hlo tling chuang lawa in do na a mi huai a hlo tling chuang hek lo mi fingin e tur a hmu bik lawa mini khoshia an ho sa chuang hek lawa mi them thia min du sak an hlo chuang hek lo mi zong zong chunga hun le korel ang angin a thleng mai zok ti ka hmu a mi shingin ama hun po a shi si lawa sanga len hla oma man le sawa thanga ok ang main mishing fa te po an chunga lo thleng phutin hun chalawa an ok chin ani ni hnuaya chuan hetiang fin na hi ka hmu boka ka tan ro pui hle in alang khopui te takte achunga mi tlem te omna chu a oma lal ro pui takin aron beya a hwala hwal dai na satak a theu nana tin chu khwa a chuan mi re thei fing taka oma a fin na in khopui chu a chan chuak ta a ma se tu ma in chu mi re thei chu an shereng lo mi re thei fin na chu hmu si ta omin a thu po ngai thak ni lo ma sela ke chuan chakna a yen fin na acha zo ka ti tho ani mi fing te thu soi zoi te po mi a te zinga ro rel tu awak a yin a sha chat thei zo fin na chu in do na siam she a yin acha zo ka ma se miswal pakhatin thil cha tam tak ati chachin lalpan athu kan zatan malmin som sak chewro se vo in ni lengin lalpa tharau thiang lim chuan om puin ve him cheu chewro se